Dia telah bangkit. Christ is risen. Truly He is risen. Kristus telah bangkit dari mati, yang matinya telah menginjak-injak maut, dan pada mereka di kuburan hidup menganugerahkan. Kristus telah bangkit dari mati, dengan matinya telah menginjak-injak maut, dan pada mereka di kuburan hidup menganugerahkan. Kristus telah bangkit dari mati, dengan matinya telah menginjak-injak maut, dan pada mereka di kuburan hidup menganugerahkan. Dia telah menganugerahkan kepada kita kehidupan yang kekal. Mari kita menyembah kebangkitannya pada hari ketiga. Tuhan Agung dan Bapa kami Kiril, yang terkudus Patriark Moskow dan seluruh Rusia, dan Tuhan kami yang paling teramat mulia Sergi, Metropolitan Singapura dan Asia Tenggara, Patriark Asia Tenggara, dan Tuhan yang teramat mulia Kirim, Uskup Jakarta, negara Indonesia kami yang dilindungi Allah, saudara dan saudari dari Jemaat Gereja Kudus ini, dan semua umat Kristen Ortodoks. Ya Tuhan, lindungilah mereka, semoga panjang umur. Iscola etis Despola. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Dalam nama Sang Bapa dan Sang Putra dan Sang Roh Kudus. Рад приветствовать вас эти пасхальные дни. Saya bersuka cita untuk menyambut Anda pada hari-hari Paskah ini. Христос воскресе! Воистину воскресе! И, во-первых, да, благодарен за возможность совершить здесь богослужение Dan pertama-tama bersyukur atas kesempatan untuk melaksanakan ibadah di tempat ini по благословению Патриаршего Экзарха митрополита Сергия. oleh berkat dari Eksark Patriark Metropolit Sergi. И передаю вам всем его также поздравления и поздравления с престольным праздником и с пасхальными днями и приветствие Христос воскресе! Dan saya menyampaikan dari beliau ucapan salam dan ucapan selamat juga kepada Anda. Selamat Hari Santo Pelindung Paroki dan juga selamat Hari Paskah. Kristus telah bangkit. Очень рад, каждый раз очень рад здесь молиться. Saya setiap kali saya ke sini saya sangat bersuka cita. Setiap kali saya datang ke sini saya sangat bersuka cita untuk bisa berdoa. Очень рад видеть, как растет и крепнет община. Saya sangat bersuka cita melihat bagaimana komunitas ini tumbuh dan tetap bertahan dengan kokoh. И рост всегда сопровождается и с какими-то, знаете, тело растет, это и хорошо, и больно иногда. Yang namanya yang disebut dengan pertumbuhan ya. Apabila tubuh itu juga bertumbuh, dia pasti ada disertai dengan rasa sakit juga. Но сейчас пасхальные дни, поэтому мы будем только радости. Tapi sekarang ini adalah hari-hari Paskah, oleh karena itu kita hanya akan bersuka cita bersama. Снова и снова удивительно, почему этот приход назван в честь апостола Фомы. Sekali lagi ini sangat mengejutkan mengapa paroki ini dinamai Paroki Santo Thomas. Тот святой, который дальше всех зашел на восток в своей проповеди. Dia adalah santo yang pergi paling jauh dari semua rasul lainnya dalam pewartaan Injilnya. То есть был ближе к этому месту, ближе всех прочих апостолов. Dia adalah rasul yang paling dekat dengan tempat ini jika dibandingkan dari rasul-rasul lainnya. Единственный апостол, который не был со всеми прочими, когда им являлся Спаситель в первые дни после воскресения. Не был вместе со всеми. Satu-satunya rasul yang tidak hadir bersama dengan rasul-rasul lainnya ketika Kristus menampakkan diri setelah kebangkitan. И когда через 8 дней, да, как мы слышим, явился Христос снова своим ученикам, Фома был с ними. Dan pada hari ke-8, bisa dikatakan pada hari ke-8, ketika Yesus Kristus menampakkan diri lagi, akhirnya Thomas datang melihat. А Фома был расстроен, что он не видел воскресшего Спасителя, как остальные. Dan Thomas sempat kecewa karena dia tidak sempat melihat Sang Juru Selamat yang menampakkan dirinya dibandingkan dengan rasul-rasul lainnya. И вот
Наверное, представляете себе его чувство, его печаль. Dan bayangkanlah perasaan dia dan kesedihan dia. После всего, что случилось, после Голгофы, после распятия, Setelah segala hal terjadi, setelah Golgota, setelah penyaliban, после того, как они все разбежались, setelah bagaimana mereka semua melarikan diri, наступает воскресенье. datang hari kebangkitan. И идут слухи, что Иисус воскрес. Terdengar berita rumor yang tersebar bahwa Yesus telah bangkit. И вот уже некоторые ученики начинают говорить, Петр и прочие мироносицы, Мария Магдалина, начинают, мы видели его, он нам являлся, мы его видели. Dan beberapa orang sudah mulai mengatakan, Petrus, para wanita pembawa rempah, pembawa mur, dan murid-murid lainnya mengatakan, kami telah melihat dia telah bangkit. А потом вообще все апостолы уже его видели. Dan pada akhirnya seluruh rasul melihat bahwa dia telah bangkit. Говорят, да он являлся, мы его видели воскресшим. Он являлся, мы видели его воскресшим. Dia menampakkan diri, kami melihat dia bangkit. Один Фома говорит, а я не видел, мне не являлся. Hanya satu Thomas yang mengatakan, saya tidak melihat karena dia tidak menampakkan diri di hadapan saya. Представляете себе его переживания? Bayangkanlah kekhawatiran apa yang dia alami. Наверное, ему было обидно. Saya rasa dia mungkin sakit hati. Знаете, когда папа дал 3 детям дал конфетки, а четвертому не дал. Ketika bayangkan seorang ayah memberikan 3 anaknya permen, sedangkan anak keempatnya tidak diberikan apa-apa. Он любит папу, но он очень расстроен. Dia mengasihi ayahnya tetapi sangat kecewa. Все получили, я не получил. Semua menerima, saya tidak terima. И апостол был очень расстроен. Dan Rasul ini sangat kecewa waktu itu. До того расстроен, что сказал, я не поверю, пока сам руками не потрогаю его раны. Saking kecewanya dia mengatakan bahwa aku tidak akan percaya sampai aku menyentuh lukanya, lubang dalam lukanya itu. И вот наступает день, когда Спаситель является всем, и когда с ними был и Фома. Datanglah pada akhirnya penampakan Sang Juru Selamat ketika para rasul kebetulan berkumpul bersama termasuk Thomas. Фома восклицает, Господь мой, Бог мой. Thomas akhirnya berseru, Tuhanku, Allahku. Иисус утешает Фому, Yesus menghibur Thomas, дает ему утешение. memberikan dia penghiburan. Но вот этот пример его такого неверия отражен в Евангелии. Tetapi contoh ketidakpercayaan dia itu ditulis, disegel, dimeteraikan di dalam Injil. И как это близко с нашей душой иногда, с тем, что с нами случается. Dan betapa dekatnya hal tersebut dengan hal-hal yang terjadi dengan kita dalam jiwa kita. Когда мы просим у Бога помощи, Ketika kita memohon pertolongan dari Allah, когда мы просим у Бога каких-то даров ketika kita memohon suatu karunia dari Allah и не получаем, dan tidak menerimanya, и мы видим вокруг уже все получили. dan kita melihat bahwa semua di sekitar sudah menerimanya, Мы видим, как другие люди получают. kita melihat bagaimana orang-orang lain menerimanya. И вот здесь нам нужно вспомнить Фому Di sini penting untuk mengingat Thomas. и не расстраиваться, Janganlah berkecil hati, не обижаться ни в коем случае на Бога, janganlah tersinggung dalam hal apapun pada не Allah, печалиться, janganlah bersedih. потому что Господь подаст нам то, что мы просим в Karena нужное время. Tuhan memberikan kepada kita apa yang kita minta pada waktu yang diperlukan nanti, В нужное время. pada waktu yang diperlukan. Все должно быть вовремя. Semua harus dilakukan sesuai waktunya. А если что-то хорошее не вовремя дается, то это может быть даже очень вредно. Jika ada suatu hal baik yang diberikan bukan pada waktunya yang tepat, itu bisa sangat merusak bahkan. Поэтому всегда будем верить Богу, что Его любовь не забудет о нас. Oleh karena itu kita akan selalu percaya bahwa kasih Allah tidak akan pernah melupakan kita. А по поводу свидетельств вспомним слова Спасителя к Фоме. Dan mengenai kesaksian kita mengingat kata-kata Sang Juru Selamat kepada Thomas. Потому что мы часто хотим увидеть какие-то чудеса, увидеть что-то. Karena seringkali kita ingin melihat suatu mukjizat, melihat suatu hal, apapun itu. Но вы себе представляете, насколько это вредно. Tapi bayangkanlah betapa merusaknya hal itu. Христос об этом говорит. Kristus mengatakan mengenai hal ini. Не для Фомы, Bukan untuk Thomas,
для нас. untuk kita. Он говорит, ты поверил, потому что увидел. Dia mengatakan, engkau percaya karena engkau telah melihat. Ну вот, допустим, свечку он показывает, говорят, свечка может гореть и согревать, может светить, может давать тепло. Itu contohnya seperti lilin. Lilin bisa menghangatkan, bisa menerangi, bisa memberi kehangatan kepada ruangan ini. Он показывает вам незажженную свечку. Lalu kemudian kita menunjukkan contoh lilin yang tidak menyala Которую вы никогда в жизни не видели вообще, что это такое. kepada orang yang tidak pernah melihat apa itu lilin. И вот, если мы увидим огонь, увидим свет, увидим огонь, потрогаем, что он горячий, здесь нет веры. Kalau kita sudah pernah melihat bahwa lilin itu menyala, ada apinya, ada panasnya, kalau dipegang terasa panas. То есть, Sudah конечно, bukan iman lagi. мы верим, что она светит и греет, но мы уже знаем, это не доверие, это знание. Kita sudah, ya kita bisa memang kita percaya bahwa dia akan menghasilkan panas, menerangi dan menghangatkan. Tapi itu sudah bukan berbentuk iman lagi, bukan suatu kepercayaan lagi karena kita sudah melihatnya. Itu menjadi suatu pengetahuan bagi kita, bukan suatu kepercayaan. А вот если мы поверим, что не видя, как она горела, свечка, если мы поверим, что она и светит, и греет, не видя огня на ней, поверим от всего сердца, это вера блаженная. Tetapi jika kita bisa percaya bahwa lilin ini akan menghangatkan, akan menghasilkan cahaya, akan menghasilkan panas, tanpa pernah melihat lilin tersebut dinyalakan dengan api, itulah baru iman yang terberkati, iman berbahagia. Как Христос и сказал Фоме, блаженны не видевшие и веровавшие. Seperti yang dikatakan Kristus kepada Thomas, berbahagialah mereka yang tidak melihat tetapi yang percaya. Вот почему нам не стоит искать каких-то чудес, Inilah kenapa sebenarnya tidak ada gunanya bagi kita mencari suatu mukjizat tertentu, каких-то знаков от Бога. tanda-tanda tertentu dari Allah. Он все нам подает, все дает. Dia akan memberikan semuanya pada kita. Dia akan memberikan semuanya. Главное только верить, доверять Ему. Yang penting adalah kita percaya kepadanya. И тогда наша вера будет блаженной. Maka dari itu iman kita akan menjadi iman yang berbahagia. Тогда мы будем причислены к лику блаженных. Maka dari itu kita akan dihitung ke dalam jumlah kepada orang-orang, dihitung termasuk dalam kumpulan paduan suara para orang yang terberkati. Тогда уже здесь, в этой земной жизни, нам будет гораздо легче жить. Maka setelah hal itu barulah hidup kita di sini akan menjadi lebih ringan, jauh lebih mudah. Господь очень быстро помогает, когда от Него не требуют чудес. Tuhan sangat cepat membantu apabila kita tidak menuntut suatu mukjizat dari Dia Невидимо. secara tidak kelihatan. А когда мы хотим увидеть, Tetapi ketika kita ingin melihat, то уже все по-другому и не получается. maka semuanya dengan cara yang berbeda, sudah tidak berhasil lagi. Seperti Поэтому dulu. вот такой блаженной веры, укрепления этой блаженной веры желаю в этот особый день себе и всем нам. Oleh karena itu, iman berbahagia ini, iman terberkati ini, saya harapkan dapat diperkuat di dalam diri Anda dan dalam setiap dari kita pada hari ini. И как вот это неверие Фомы послужило для укрепления веры многих. Dan lihat bagaimana ketidakpercayaan Thomas ini bisa membantu bagi penguatan iman banyak orang. Да, ведь потом в первые века особенно было большое смущение, говорили, что Иисус, ну ладно, говорят, воскрес, но это был призрак. Apalagi pada abad-abad pertama tersebut dikatakan bahwa kalau Kristus telah bangkit ya bukan Kristus, itu hantu. А какой же призрак, когда Фома его раны трогал, пальцы вкладывал в раны гвоздей? Tapi hantu macam apa jika Thomas menyentuh lukanya dan merasakan bekas lukanya? Как премудро Бог сразу ответил на все вопросы, которые еще даже не были заданы. Betapa bijaksananya Allah untuk menjawab pertanyaan yang bahkan belum disampaikan pada saat itu. И это неверие Фомы, которое святые отцы называют добрым неверием. Dan ketidakpercayaan Thomas ini adalah ketidakpercayaan yang disebut oleh para Bapak Kudus, yang disebut oleh para Bapak Kudus sebagai ketidakpercayaan yang baik. Это неверие Фомы послужило к укреплению веры многих людей. Karena ketidakpercayaan Thomas ini, ketidakpercayaan orang ini membantu memperkuat iman orang-orang lain yang banyak sekali. Так и вы, Begitu pula dengan Anda как приход, sebagai paroki.
как тело Христово, sebagai tubuh Kristus призваны к тому, чтобы укреплять веру многих людей вокруг. yang dipanggil untuk memperkuat iman dari banyak sekali orang di sekitar sini Своей доброй верой. dengan imannya yang baik, dengan iman Anda sendiri yang baik. Если веры не хватает, Jika iman tidak mencukupi, вы можете иметь неверие, Anda boleh memiliki ketidakpercayaan, но только доброе, tapi hanya dengan cara yang baik, только такое, как было у Фомы. hanya dengan cara seperti yang dialami oleh Thomas. И тогда это доброе неверие послужит к укреплению веры многих. Maka ketidakpercayaan yang baik ini akan membantu memperkuat iman orang-orang yang lain. Это даже если какое-то неверие, в какое-то мгновение неверия, то оно все равно с любовью и ни в коем случае не отрицает Бога. Ini adalah seperti suatu ketidakpercayaan yang terjadi hanya dalam sekejap mata saja, yang singkat sekali waktunya dan tidak merusak kasih kita kepada Allah. Как ребенок может расстроиться, сказать, ну что, вот ты мне не дашь там конфетку. Itu seperti seorang anak yang mengatakan, terus mau bagaimana? Kau tidak memberikan aku permen itu. Но он ни на секунду не перестает любить родителей. Tapi dia tidak pernah berhenti satu detik pun untuk Видите, mengasihi Allah, как mengasihi orang tuanya. легко сравнивать спасающегося человека с ребенком. Lihatlah betapa Сравнивать спасающегося человека. Lihatlah betapa mudahnya membandingkan orang yang diselamatkan dengan seorang anak. Поэтому будем все как дети. Oleh karena itu marilah kita menjadi seperti anak-anak. Как дети для зла, Seperti anak-anak di hadapan kejahatan. то есть не помнить ничего плохого ни про кого. Jadi maksudnya adalah tidak mengingat hal-hal buruk apapun mengenai siapapun. И как дети на добро, Dan seperti seorang anak di hadapan kebaikan. который постоянно имеет любовь в своем сердце и доверие родителям. Yang selalu memiliki kasih dalam hatinya dan memiliki rasa kepercayaan kepada orang tuanya. Поздравляю вас с праздником, Saya mengucapkan selamat hari raya kepada Anda semua, особенно клир этого прихода, terutama kepada klerus paroki ini, отец Борис, отец Дамиан, Romo Boris, Romo Damian, певцы, dan para penyanyi, чтецы, para lektor. всех вас поздравляю. Saya mengucapkan selamat kepada Anda semua. Божьей милости, благословения, благодарность всем, кто заботится о храме. Belas kasihan Allah, rahmat dan berkat kepada mereka yang memperhatikan gereja ini. Всем, кто его когда-то строил, Bagi mereka, bagi semua yang pada Siap, zaman Tuhan. waktu yang pernah membangunnya. его сейчас ремонтирует, украшает. Siapa yang sekarang memperbaikinya, mengecatnya, menghiasnya. Каждому, кто его убирает, Barang siapa yang membersihkan gereja ini, моет лампадки, чистит, готовит к службе. yang mencuci kandilnya, membersihkannya, mempersiapkannya untuk ibadah. Всех вас Господь да благословит. Kiranya Tuhan memberkati semua dari Anda yang melakukan hal itu. Да воздаст вам за ваши невидимые труды, Kiranya Dia memberikan kepada Anda atas kerja keras yang tidak kelihatan ini, которые вы совершаете в тайне. yang Anda lakukan dalam kerahasiaan. Да воздаст вам явно в свое время. Kiranya Dia memberikan berkatnya dengan jelas, dengan cerah pada waktunya yang tepat. Поздравляю вас с престольным праздником. Saya mengucapkan selamat Hari Raya Santo Pelindung Paroki. Но, конечно, вы помните, что все-таки ваш главный престольный праздник 19 ноября. Tapi tetap saja Anda ingat ya bahwa Hari Santo Pelindung Paroki Anda yang utama adalah tanggal 19 Oktober. Но у вас такой бонус еще вот в антипасху вы тоже празднуете. Tapi ada bonus juga, habis Paskah bisa merayakan hari ini. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос ты лабанки! Навек лабанки! Слава тебе, Боже, слава тебе, Боже, слава тебе, Боже. И, простите, а отца Агапита вы знаете, да? Mohon maaf, Anda kenalkan dengan Romo Agapit. Он не клирик этого храма. Dia bukan klerus paroki ini, Вот он, новый священник у нас. Romo baru kita. Вот, и, пожалуйста, да, тоже какое-то время будет пока служить или здесь, или в Фоме, или в Владимире. Untuk sementara waktu dia akan pelayanan baik di paroki ini atau di Vladimir. А потом уже будет служить у себя на приходе. Dan lalu setelah itu dia akan pelayanan di tempatnya sendiri di paroki. Поэтому, пожалуйста, будьте, как это, Jadi saya mohon, welcoming. jadilah ramah, sambutlah dengan tangan terbuka. Слава тебе, Боже, слава тебе, Боже, слава тебе, Боже.